Дьахтар күнүн көрсө ахсыс төгүлүн ыытыллар республикатааҕы Далбар Хотун 2016 куонкурус түмүктүүр түһүмэҕэ Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордуһууларын дьиэтигэр үрдүк тэрээһиннээхтик ааста. Сиһилии Саргылана Федорова. Алаһа дьиэ араҥаччылара, ытык-мааны далбар хотуттар талба талааннарын, ураты дьоҕурдарын көрдөрдүлэр, киэҥ эйгэҕэ таһаардылар. Күрэх маҥнайгы түһүмэҕэр 18 сайаапка киирбититтэн дьүүллүүр сүбэ талбыт сэттэ кыттааччыта бастыҥы быһаарар тиһэх түһүмэххэ кытынна. Абый улууһуттан сылдьар Надежда Сидорова Далбар Хотуҥҥа кыттыан уруккаттан баҕарар эбит. Быйыл өр сыллаах ыра санаата туолан, күрэххэ кыттар түгэн тосхойбут. Онтон бу сыл аайы били туга суруга тахсан хаалбыт буолар сороҕор, сороҕор билбэххэ хаалабыт. Бу билимэх курдук сылдьыбытым онтон конкурс буола биир күн иннигэр кытын диэбиттэрэ. Бу конкурска кыттар даҕаны бэйэтэ дьол, чиэс буоллаҕа дии. Уонна улахан эппиэтинэс. Кыттааччылар бары да олоххо ураты көрүүлээх, киһи киэн туттар холобур оҥостор дьахталлара. Олортон биирдэстэрэ бүтүн республикатааҕы таба сүүрдүүтүн күрэҕин хас да төгүллээх кыайыылааҕа норуот маастара Зоя Аполлонова буолар. Биһиттэн Эдьигээн Эбэҥки национальнай районуттан биһиги райоммут чиэһин көмүскүү кэлбит Зоя Тимофеевна Аполлонованы бүгүн билиһиннэрэбит. Кини 38 сыл тухары киэҥ тайаан сытар Эдьигээн айылҕатыгар алтыһан биир дьиэ кэргэн буоланнар күн бүгүн табаһыттаан үлэлии сылдьаллар. Хас эмэ сүүһүнэн ааҕыллар төбө табалаахтар уонна Хорунку диэн ааттаах туристическай база хаһаайката буолар. Быйылгы күрэх уратыта диэн, көрөөччүлэр ордук сэргээбит кыттааччыларыгар интернет нөҥүө куоластаан бэйэлэрин биһирэбил бириистэрин анаатылар. Активнай куоластааһын буолбута буолуоҕа. Ол онно сүрдээх кирсиэлээхтик барда. Бары улуустар кыттааччыларын өйөөннөр элбэхтик куоластаатылар. Онтон бүтэһиктээх түһүмэх быһаарыллан Уус Алдан улууһун бэрэстэбиитэлэ элбэх куолаһы ылан бастаан таҕыста. Оттон Сунтаар улууһа 14 эрэ куолаһынан холобура хаалан эмиэ хомой хомой хомойдулар Хас биирдии кыттааччы анал аакка тигистэ. Онтон Далбар Хотун үрдүк аатын Сунтаар улууһун Элгээйи орто оскуолатын саха тылын уонна литературатын учуутала Людмила Павлова ылла. Людмила сүрүн бириис Синтай тыраахтыр хаһаайынынан буолла. Наһаа сүрдээҕин долгуйдум. Онно наһаа диэн үөрдүм. Киһи маннык ханнык баҕарар конкурска кыайыым диэн баҕа санааннан кыттар. Ыал байылыат уйгулаах олоҕуттан бүтүн норуот барҕата тутулуктаах. Саха дьахтарын олоххо баҕата, кэрэҕэ тардыһыыта, дьиэ кэргэнин оҕолорун туһугар кыһамньыта барыта ону кэрэһэлиир. Саргылаана Федорова, Батый Горохов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.